E fraccion berde den Parlamento ta lamenta masha e forma con e fraccion mas grandi den oposicion a ataca e proyecto di renovacion y construccion di hospital. Ta sinti cu a lastra tur hende envolvi den e proyecto pa tur sorto di corrupto y di lo a faya den e proceso di destaho, sin tene cuenta cu no ta solamente gobierno sino ta institutonan financiero di renombre local y internacional ta envolvi. Dor di pone un connotacion asina negativo, mep ta acusando banconan local y companianan di seguro local di ta meti den corupcion. Ayera mi a wak ariba website ku entre e partisipantenan na e proyekto aki, bankonan lokal, kompanianan di seguro, tur ta partisipá. Nan tur ta siego, mudo, sordo i korupto. Nos ta bai hasi e preguntanan den e bijeenkomst i nos kier pa e frakshon di mep ta presente. Pasobra bo no por kontra tur informashon ku bo ta haya Insistí den gaña. Pasobra e mesun komportashon aki nos a wak den kaso di web ku nan a akusá awa. E mesun e mesun forma di traha aki nos a wak den asuntu di Sabanilla abou. A kontra tur informashon ku nan a sinta den e kamber aki i a haya tòg. Ayer ainda mi ta wak un di nan ta insistí ku ta bai bini un un un. Bo ta puntra bo mes sentior ta paki pakiko bo ta sinta den parlamento? Pakiko bo ta laga expertonan rubiano hasi nan trabou, presenta nan informacion, anto despues bo ta bai scop nan bisa nan cu nan ta corupto? AIB Bank a encabesa e consorcio di banco y otro institutonan financiero envolvi den e finanzas multimillonario aki, mientras cu e Fundacion Soja ta esun cu lo maneha e construccion y operacion di edificio durante 29 aña largo.